Muintir Christopher Stokes a bháthir caite ina measc, take le chéile fes smuit bhróin inmh, agus clán, cairde agus cumrádathe ina damta. Dinach corp a déagóir ailecha ar maidin is sapéal na séirí I maile fuil. Berte ha cortha ag sé na cile inis as a thriúr ha maríoch a dubiste Cé Mhionlaigh de seachtaine seachtaine. Col cearracha agus caide an Gaillimhe ba John Keenan a Cuirechané agus Christopher Stokes ar bh anna chiún ag a muintir Mhionlaigh ortha. Fear óg lách cineálta ba Christopher a dhéan cuaram dá bhaintir agus dá chaide agus a bhí mar chrán take ag an duineúr de háiricha agus de fuaircha ge. Bhí sé anna bhór le na bháthir Caite a bhreithigh wathe go móra. Christopher's mother, Kate, said, "I should not be burying my son. It is he who should be arranging my funeral." Dornálaí óntacha ba Christopher leis a bhuaig craibh chuntaí agus a níos óige leis a glob dornálaíochta Olympach. Neoin go raidhigh sé sa sport agus is na déagóir, spiagacha le déanaí leis na tóga dornálaíochta hairíntamach ríist agus filir an dreináil. Bhí sé manims bheith tríd a greibh chonacht an teachtain seo caite. Tugach corp Christopher Stokes ón sapéal inmh ar chuailí a bhaintide. Thug an cóiste agus na capal bhána aige rélig rathúin a ríist, áitir cuireach Christopher Stokes ag déana cile, taobh na chumrádaí John Keenan. Tlú chaide, meach an suin I damta chéile.